Riasenna ulu de gaga salana. Risseng madeceng ni yasengnge sandala. Risseng ni pasengnge sandala. Aga yaseng sandala? Lapi kaje, je tega onrona sandala e. Riawana ya je. Riawana ya je. De gaga salana. Ah, beginilah mencari Tuhan untuk di mana posisi Tuhan. Harus ditahu betul siapa dan bagaimana itu Allah sebenarnya. Kita tidak usah takut. Jangan khawatir bahwa kita ini akan terjebak dengan kemusyrikan, jangan. Sebab semua punya tuntunan dari Al-Quran. Melo majeppui bagaimana itu dia itu Allah. Firman Tuhan, "Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim." Apa sih? "Laisa kamitslihi syai'un." Pammulangngi napaccappureng, paccappurengngi napammulang, laherengngi nabateng, batengngi nallahereng. Jadi bettuanna lahereng engkai, bateng de'i gaga. Ah, iyana ripakkelori engkai na de, de'i nangka, talle mallinrung, ah, ini mallinrungngi nattalle. Wah, iyana bicarai simma selleng malebbi engkai hadir. Parelluki malitutu. Nasaba iya Allah Ta'ala engka na de'-de'i nangka, laisa kamis de'ga sinrupa-rupa korma sewwa-sewwae. Jaji, bicaranna iyawe ri sesena Allah Ta'ala, masussai namagampang. Fanu engka na de', jadi bicaranna masussa namagampang. Weddingnge bicarai, macca pinna bongo, bongo pinna macca. Panrita na bebe'-bebe' na panrita. Onronna ribicara tegai, ko pi ri onrong maroa inna malino, malino inna maroa sining masselleng malebbi engka hari ali tutu. Aja lalo ga bicara jama-jamangnge, narekko de'na ri onrong maroa inna malino, malino inna maroa sala runtu'ni tu, tania tu sappai taruntu. Tegai ripakkelori onrong maroa inna malino, malino inna maroa. Masigi. Jaji akkukkue ri lalenna tabocori diri wenninna Juma sipaddua-dua. Cocok moga? Sala lebbani simma selleng malebbi engka. Taniana tu taniana. Appappusa mani iyatu. Allah Ta'ala engkai na de', de'i nangka. De'ga sinrupa-rupa sewwa-sewwae. Iyana ripakkelori ri bicara de mallinrung, iyatona ripakkelori ri bicaranna, bicaranna korangnge ritellai al-gaib, gaib. Itu yang dimaksud gaib, mallinrung sining masselleng malebbi engkae hadir. Kalau dalam bahasa Indonesia dikatakan metafisik, abstrak, itu namanya gaib, Bapak dan Saudara sekalian. Wah, ega tu pusa. Pernah di satu tempat pada orang teman saya hampir masuk rumah sakit jiwa. Kurang pede jama-jamangnge, pattirna napikkiriki essowenni. De'na gaga padulinni manre magai ti mapikkiri. Bicara aga naseng Ustaz Tommy aga yaseng kena de', de' nangka. Bicara pakatulu-tulu. Yakku de', de', yakku engka-engkai. Padahal ripakkelori kena de', de' nangka, iyanaritu ripakkelori anu mallinrungnge. Tennaitae mata, tennatikke peneddi, de' gaga tertangkap panca indra, tapi kita mau mati kalau orang mengatakan tidak ada, kita mengakui ada, padahal tidak ditangkap oleh panca indra, sining masselleng malebbi. Nah, contoh werengngi, Pak, jangan nama bilang. Yang pengakka yolo. Taita, Pak, i. Ah, taita mana moye? Dilihat ini, Pak. Aga taita e? Jari, jari makkaremmu. Kekkengi jarikku. Aga ri lalenna jarikku, Pak? Aga lo karemmu? Hah? Apa di dalam tangan saya ini? Ada yang tahu? Tapi apakah tidak ada di dalam tangan saya sesuatu? Engka ga? De' gaga ri lalenna jarikku. Tidak mungkin tidak ada. Kenapa? Tidak mungkin tangan tergenggam kalau tidak ada saya genggam. Kan betul, Pak? Inilah yang saya genggam ini, itu yang dimaksud engkai na de', de' nengka. Nasaba de' gaga rita. Tapi tidak mungkin ia melo makkarekke jari, ku de' gaga lo. Minimal udara ada di dalamnya. Maka di dalam tangan saya inilah yang dimaksud gaib. Dimaksud engkai na de', de' nengka. Pada mu yakku tettongi bara'na ri saliweng bola, Makkita lao ri Bulu Cipo na engka rumpung menre ri langie. Iya ritae bulu na rumpu. Tapi sualinna ro bulu de naitai, engka aga koro, Pak? Api? Musti engka api makkanre. Iyanaro api makkanre koro sualinna bulu ritellai mallinrung. De naitai mata, tapi dia ada. Ya, jaji ero mallinrungnge pegani melo ritaro, pegani ripaddibola. Ipaddibola ri songkoe, ipaddibola ri wangkae, oh, tania onrona, sala onroi. Iyaro anu mallinrungnge onrona ko topi ri mallinrungnge toha. Yakko ripaddibola ri talle, sala onroi. Pada yakko ipaddibola songkoe ri salangkatta, sala onroi. Yaggenoi sandalae, sala onroi. Jaji ku napaddibola ri pakkita mata, salani. Napaddibola ri peneddi, salani. Napaddibolai ri parengkalinga, salani. Napaddibola ri hurufu engka pasinrupanna, salani. Saba, laisa kamislihi syai'un. Jaji tegani monro addibolana riasengnge anu mallinrung, ko toi ri mallinrungnge. Najellokenni Puangnge, yu'minuna bil gaibi. Yu'minuna bil gaibi. Matepperiwi mallinrungnge sining umma selleng malebbieng. Percaya kepada yang gaib. Jadi onronna riasengnge anu mallinrung, koi riasengnge kepercayaan, koi riteppe'e monro. Mana ko riteppe'e monro, nataro Puang Allah Ta'ala iyaro alena, nasaba iyaro teppe'e anu mallinrung to. Ya. Cocok moga ro riasengnge teppe anu mallinrung to? Ya? Benar ini, Pak. Mau lihat kebenarannya, Ibu? Saya tanya Bapak dan Ibu. Mateppe maneng moki ga ri engkanna Puang Allah Ta'ala, mateppe manekki, Ibu? Mateppe manengngi, Bapak? Tabe gara teppe, tabe gara. Tabe teppe tengah. Ini. Magara teppe macella ga maridi ga. Gaga misseng laisa kamislihi syai'un. Jaji ero mallinrungnge aja tamitau. Ko toi ri mallinrungnge ritaro ri paddibola. De'tu gaga salana, Pak. Nah, kita sedih, Bapak. Cocok apa enggak? Bagaimana, Ustaz? Iya. Jadi tempatnya yang gaib itu pada yang gaib yang mana? Pada iman. Di dalam Al-Quran yang ada yu'minuna bil gaib, tidak ada yubsiruna bil gaib. Orang sinting itu melihat yang gaib. Maka itulah saya pribadi, Pak. Narekko engka mo pekkoga porena naseng naita mallinrungnge. Ya, naita wai mo ipatadagi peddang elloku de tolo mateppe. Yakku to biasa mua. Nasaba Puangnge riale puada ya Allamul ghaiba, Allah tahu yang gaib. Fala yudhiru ala ghaibi ahada illa man irtada mir rasul. Pura de nappitangngi Allah Ta'ala kepada siapapun sesuatu yang gaib kecuali hanya kepada rasul yang disukai oleh Allah. Surona mi Allah Ta'ala, yakku to biasa mi. Iyana ri seseku ya madodo, apa-apa makkura watepperi. Bangsana curita ke, piara ji, naparenta ji, mabbene ji. Awi, namo patadai peddang Allah ko de tolo mateppe. Agero ajingnge. Jin itu apa? Makhluk gaib. Terhadap yang gaib kita hanya percaya saja adanya. Tidak bisa melihatnya. Ya kung kemakkeda mitai, awwe, ya tomi tu mitai. Nasaba alena matomi matepperiwi. Napattepui ri laleng atinna, makkeda pangonroanna limpa tu Ejittu, joi pole ri Pakistan. Nah, malampe surubenna, mapute janggona, matanre, napattepu ri atinna. Jadi engkani laleng atinna maddibola, mappake surubeng malampe majampe janggona, laoni makkoro mangolo ri liampatue, tappa engka toni luppa pole ri atinna matteru koro micawa ri olona. Assalamualaikum. Mabbicarani siba. Iye pole ri laleng atinna tomi dewa sipaccurita. Itellai di dalam ilmu pengetahuan modern itu namanya ilusi. Itu namanya ilusi. Yang dikatakan ilusi sesuatu yang sangat kuat berkesan di dalam mempengaruhi jiwa kita. Tiba-tiba melompat dalam pandangan mata nyata, itulah namanya ilusi. Sama seorang anak muda, ada anak muda di muka saya. Gambaran wajah seorang perempuan yang cantik, pujaan hatinya itu sudah betul-betul memenuhi seluruh relung-relung jiwanya. Tidak ada lagi yang menghiasi kalbunya kecuali wajah si dia. Terkadang dia duduk sendirian melihat ke langit. Dia senyum-senyum sendiri. Kenapa? Karena wajah si dia ada terbayang di sana di balik awan tersenyum. Coba. Karena ini melompat ke sana menjadi pandangannya nyata. Itu namanya ilusi. Nah, jadi Bapak dan saudara-saudara, kalau ini kita sudah bahwa yang gaib itu tidak mungkin dilihat tapi hanya bisa dipercayai adanya, ya, maka kita maju selangkah lagi. Aga memo yaseng teppe? Parissengnga di bolana teppe riolo. Yasengnge teppe yakin, keyakinan, ateka toddo, iyanaritu appattongenna atie. Appattongenna atie ri atongengenna seddie biritta mallinrungnge ri seseta. Jadi melo'i riatepperi anu mallinrungngi mettomi sining selleng malebbi engkae hadir. Ya. Appattongenna atie. Jadi narekko appattongenna atie riasengngi teppe. Appattongenna lilae kado asenna. Itulah pembenaran hati atas sesuatu informasi yang gaib, itulah namanya yakin, itu namanya percaya. Rimakkuannanaro, onrong addibolana riasengnge teppe, pegi monro yasengnge teppe, Bapak. Ya. Rimakkuannanaro, pegi monro addibolana riasengnge teppe. Ah, macawe'ni tu untuk onrona Puangnge, macawe'ni. Tegi monro addibolana riasengnge teppe. Makkedaki den riasengnge teppe, appattongenna atie. Nah, jaji onronna teppe tegi monro. Habbaba ilaikumul imana wa zayyanahu fi qulubikum, fi qulubikum. Werekko naseng Allah Ta'ala mappuji lo riasengnge teppe, iyaro teppe'e lo belo-beloi ritu pada ri laleng atimmu maneng. Sini, Pak. Tappuri bararota. Ah, iyanatu nakkeda tomatoa tenna leppai lila, tenna iri angin, tenna kese nawa-nawa, tenna oki kalla, tenna temui pikkirang. Nasaba nasappurusai baruaro. Sini, Pak. Jaji weddinni ri gambar anak, weddinni. Tabbajoni ro pakkita matatta na. Onrona Puangnge. Puangnge Puang mallinrung. Allah gaib. Ya. Gaib, iman, dipercaya. Percaya itu di dalam hati. Jaji, narekko makkuiro pale, samannai, kedaki samannai, pa Allah Ta'ala kena de nangka. Jadi mabbicara samannai tau, de'na wedding dipattentu. Mupattentu berarti tallai itu de'na linrung. Samannai ri laleng atinna idi sipuasengnge rupa tau, nasaba teppe'ta sining masselleng malebbi engkae hadir. Iya, kipadecengi, Pak, kipadecengi laloi. Naliwengi e masolangnge. Narekko de tarapi, lebboki. Samannai ri laleng atinna isipuasengngi rupa tau, nasaba teppe'na. Ah, pole koni nakkeda Allah Ta'ala, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawa ko ritu Puammu pega-pega ko lao. Ya. Nasaba engka moi teppe ri atitta lao ri Allah Ta'ala. Pega-pegaki lao, engkaga siwettu namassarangngi sibawa atitta? Wedding dipassui atitta natollao, ditaro ri bolae atitta. Wedding ga, Bapak? Na wedding. Jadi, tuli sibawaki atitta pega-pegaki lao. Jaji, ku engka moi teppe ri laleng atitta, ya, iyanatu napakkelori Puangnge, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," tuli sibawa ko ritu Puammu pega-pega ko lao. Tapi engka to rupa tau, tuli engka tommi atinna dekko loppo ri lalenna baro-barona. Tapi de'gaga teppe'na ri Puangnge, berat, de'na sibawa Puangnge asenna, nasaba de'ga teppe'na maddibola ri atinna. Ae tasedding, Ustaz. Cocok moga tasedding, Pak? Nah, inilah, inilah, inilah. Ah, jadi sekarang masih ada waktu sedikit. Nasaba iya, insya Allah bersambung nanti, nappa iya lettukenna matu atarimangenna, kamu ga wettu si paimeng, kamu pau disita paimeng. Nah, coba. Jaji makkokkoe, riajeppuini onrona Puangnge, iyanaritu samannai ri laleng atinna isipuasengnge rupa tau, nasaba teppe'ta, itu kuncinya. Jadi aja makkeda Allah Ta'ala ri laleng atitta, de massakka katu ya ditu mangerti. De tu. Ah, Allah Ta'ala ri teppe'tai, teppe'i ri atitta. Jadi tania Allah Ta'ala ri atitta, padecengi, Pak. Aga nanroi Puang iya titta nanroi. Teppe'tami hani ro teppe' de to pagangkanna loanna loppona sengnge teppe' de gaga missengngi. Padami pada to gaga missengngi maga makkeda we Allahu Akbar tapi de gaga misseng gangke maga loppona. Kemettomi ri soco onrona. Ya, tai tai semua selama biangkan. Jadi sekarang masih ada waktu, ya, sedikit. Ya, onrona si riasengnge ata. Ya. Onrona riasengnge ata. Pa melo rissengngi denre makkeda assiwana tai sibawa. Macinnaki ga missengngi, Pak? Macinnaki ga, Ibu? Assiwana tai sibawa puanna, meloki missenni? Meloni, Pak? Nah, supaya matu betul-betul, iya to mabbere, iya to mattarima. Gampang, Pak. Ya, tai tai semua selama lebih kan. Onronna tai. Niga mewa iya sengngata? Niga mewa mattungkata? Ya, iya mattungkata e, pakkasiwiangnge ibadah. Nasaba makkeda Puang, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Saya tidak cipta kamu jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Jadi mattungkata e, iyanaritu pakkasiwiangnge. Iya kungka rupa tau de nakkasiwiang, de nariangakui ri Allah Ta'ala sebagai ata. Riangakui ri Allah Ta'ala sebagai winru ripancajinna mi Allah Ta'ala, iyatu to de nakkasiwiang. Pada-pada winru ripancajinna Allah Ta'ala, reppai ajena ri pallawangengnge, duai ajena nange-nange ri galungnge, aga senna iyaro? Iti kapang, sinrupa maneng mi iyaro. Ya, iyapa nariakui ata, narekko massompai, makkasiwiangngi, ai, ai, gare pae. Tegae si mattungka pakkasiwiang. Tegae mattungka pakkasiwiang. Ayo taseddi, Ustaz. Tegae mattungka pakkasiwiang. Nah, engka tu adanna Nabitta. Mappongi pole aya'na Puangnge, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin," mukhlis. Ikhlas. Engkana tu adanna Nabitta makkeda, "Innamal a'malu binniyati." Sesungguhnya amal ibadah itu harus dengan niat. Jadi mattungka pakkasiwiangnge, aga naniakeng atitta, massompa ri Allah Ta'ala, iyatu mattungka pakkasiwiang. Nategani monro maddibola ri tellae nia. Tana lari di maneng. Maka de nassionrong atana Puang. Tegi monro tellae nia. Yasengnge nia, ettonna yatie. Nah, itai. Ettonna yatie, melo pogau seddi jama-jamang nasaba engkanna sewwa riakkattai, iyatu ritellani. Jadi tegi monro niae. Toi ri atie, maka de nassewwa. Coba menengengka papengaruhi senri olota, lo gambarakekki Allah, gaib, gaib iman, iman hati, lingkar, kemudian di sini hamba, ibadah, ibadah niat, terus niat juga hati, bersatu dalam lingkaran, bersatu di dalam lingkaran hati. Iya nakkeda iyatu mabbere, iyatu mattarima. Jadi assewwanna tae sibawa puanna, pada toi saritu assewwanna atae, niae sibawa teppe'e. Massibolai ri laleng atinna sipuasengnge rupa tau. Jadi alettukenna pakkasiwiangnge aga ripogau, assaleng metto ri atie, lettu toi ri Puangnge sining masselleng malebbi engkae hadir. De natu gaga mata. Pa iyani ase to mabbere to mattarima. Ati mabbere lao ri ati. Jadi mettonna ri ati, lettunna toi. Ya, iya, wapparengngerang ladagi pa ripogau, Ibu, iya, ipadecengi, iya, kasi, iya, iya, aga nattokel. Laoki mabbere jama, maccoki massafari, aga nattokeng atitta, iya tomi tu lettu ri Puangnge. Nah. Iya maega di sala-sala, laing mabbere lettu mattarima. Iko, lilana mabbere lao ri atinna. Iya wedding jaji de nalettu. Pegai lilana mabbere lao ri atinna. Iyaro anre guru panritata, napadami makkeda, iyane niatna sempajang subuh e. Usalli fardas subhi. Idi meni taro akkaletta, yakku niat tegi ribaca. De tu nakkeda ko riceppa lila. Tapi amini masaworo idi massempajang menurut mau. Usalli fardas subhi rakaatain ada melleta, Allahu Akbar, maloppo to di saddan. Usalli fardas. Iyaro usalli ri laleng atiwi. Wakkatta massempajang subuh. Duanraka nasaba karena Allah. Atitta ripametto ri laleng, tutui timue. Iyatu yaseng nia. Pa yakku ko rillai berarti bicara yasenna. Yakku ripogaui, pangkaukenni yasenna, tai tegare si masalah malebbiang ke. Jadi metto'na ri atie, lettu'na toi ri Puangnge. Jaji meloki massempajang, Ibu, mappalettu ri, iyana tetto dia tappere sempajang. Mappalettu meni tempota mannia melo majjenne. Diga nammisse pallawanna jadi ke isi onro sempajang, leppasiki maccurita sala ri warungnge. Batala iyaro nia sempajatta. Leppasiki maccurita. Belle-bellei Puangnge, meloki massempajang, namuleppasiko rito ke mabbicara Fatihah paja. Lettuki matu tappere sempajang. Ipakabaru si nia sempajatta si. Naripabbici natitta, "Ya Ilahi, anta maksudi wa ridhaka matlub." Puang, idi'mi wakkattai, pammaseta'mi kasiallo wacinnai. Aja nakibata, Pak. Lettu toi ri Puangnge pakkasiwiatta. Nasaba iya to mabbere, iya to ya mattarima. Yakku lagi mabbere le mattarima, usalli farda subuhi, temelo la mappasa empagae, massempajang subuh, nengka tona oto ri sijanci, nengka oto merung ri saliweng, usalli farda subuhi, kani oto, mettona titta ri lale. Tanya to karo tuwe sijanci denro. Mana magatti ladde, mana apa ke massempajang? Awe, lilana usalli farda subuhi, atinna mabbicara ri oto firna sijanci le pasa empagae. Tegana natarima Puang Allah Ta'ala. Napoada lilata atau nattokeng atitta. Ini dipakai mono teppetta. Tapahang? Ini rahasianya, Pak. Aku ni monro, assewwanna atae sibawa puanna, assitarimanna iya to mabbere, iya to mattarima. Tembus itu, Pak. Sudah tembus. Tembus juga. Tembus itu. Nah, kira-kira makkedani tu kapang purani ucuritanna makkeda kini, maddega takkeda laleng ati ke, magampang mua pale. Ya? Makkeda maneng itu kapang magampang mua pale, iya? Dega takkeda magampang ma. Makkeda itu kapang magampang mua. Ya, magampang tu. Nah, tapi temponna lupa mulai bicara, wah, pekkogi batena Ustaz Jul, susah parengkalinga. Nah, ufa memang ke dia bicara, masussai na magampang. Paya kuterangkangenni, makkedani magampang. Tempe melo na bicara, susah pa tu taseddi. Pa de'pa ga biasa nrampe kapang, de'pa gaga. Ya, ku masussai simata sala, magampang simata sala tu, tapi ku masussai na magampang, susah pa denre melo na ripammilai bicara. Mega tu mannawa-nawa ke pekkogi, pekkogi matu, pekkogi. Sisenna uterangkangekki magi, Bu? Magampang ni, Kak? Ya, jadi terakhir, Bapak, Ibu, dan Saudara sekalian, saya berikan penjelasan tadi tentang niat. Ya. Makkeda ri tellae niat, etto'na atie, maelo pegau seddi jama-jamang, nasaba engka sewa riakkattai. Ya. Seddie pakkaluru, pakkaluru kencang. Yakku moto ikku elei, aganna kira-kira tappa nagarambang. Kaluru'na. Ku nagambara, nakarambangi pelo'na, nalobbanni kantonna, cappu pelo'na, aga metto ri atinna. Melo melli, melo melli pelo. Ettonna atie melo melli pelo nasaba cappui pelota, iyana ritellani nia. Ku naollini bainena makkeda, "Emma'na, katude ri awana kasoroe alangnga mai, meloka melli pelo," aga nasenna iyaro? Bicara. Iya, kungkani doi riwerengngi ri bainena, nalao nakko ri kedai riolo ri toke melli kaluru, aga nasenna ro? Pangkaukeng, nessa papa onrona jama-jama, gampang paha. Jadi sining masallo malebbi engke hadir, insyaallah agi nattokeng ati, iya to tu tappalettu ri Puangnge. Jaji, kipadecengi lalo yatto'na ati ri tungke-tungke melo tappogau sedde jama-jamang. Iyaniro sara alettukenna. Iya tona ripakkeluri duai temmassarang. Aderenna nassarang antara niatna teppe. Mattungka atae niatna, mattungka Puangnge teppe, de assaranna atae sibawa puanna. Tei monro de nassarang, massewra lengatinna sipasengi rupa tau. Insyaallah, nattokenna ati, lettu'na to ri Puangnge. Naekia, aditutuki, Pak. Alettukenna magampanni. Tapi atarimangenna de sepakkasiwiang. Ya. Pamega nu lettu, tuju alama'na, na iyaro sure lettu alama'na, satuju alama'na, kenne-kenne mi to tarimaengngi. Pede magai, makassa timu-timu adanna laleng sure. Atau, De' nampelloi, lettu, Pak, diantar langsung. Makurang ajara, de' muna nampa mpelloi. Kasio. Atau nampelloi si tapi senna ritimpa, de' gaga lise'na lobbang. Lettura, Pak, tuju alamanna. Tai. Bero na itarima iyaro. Tai, tai, ga. Jadi engka to iyaro sara ritarimana kirimangnge, sara ritarimana yasengnge pabbere. Tiwiki kado lao ri appabbottingengnge. Engka tu. Engka to ro kado rennu pa punna tarima. Engka to nappiammi monro ri keranjang pa. Samanna patua-tuai. Magi nengka dipassabbe nadoko, nadau jati, nadokorengngi. To aga iya, salani ro. Jadi insyaallah pada kesempatan yang akan datang, iyanae sara tarimangenna riaseng pakkasiwiang ripakkelori ri tellue temmallaiseng. Alettukenna ri duae temmassarang. Jadi untuk malam ini Bapak dan saudara-saudara sekalian, iya dari Pak Gangkani riolo, ya nanti kalau ada kesempatan waktu misalnya ada yang kurang puas, nanti kita buka sekali waktu ada acara tanya. Tapi saya pikir ini sudah jelas semua, Pak, ini. Ya, manessa bicara Ugi ripake. De' tona ga batu ata, Pak, ammulangenna sininna ri bicaraku, da ayat mana tu? Ya, da ayat mana pole ri Puangnge wala dasar, sappa yonrona Puangnge. Tanya karang-karangi. Ajellona mi Puangnge lo waccueri, nuruntui. Jadi temuan saya ini berdasarkan petunjuk Al-Quran. Ya, jadi apa yang saya sampaikan ini adalah galian dari Al-Quran. Jadi boleh jadi ada yang tidak sama, tapi marilah kita kembali makkedae, ya, iya agama sellengnge, de'ga pong bicarana sellengnge saliwenna, akorammi sin maselleng malebbi yang kehadir. Jadi untuk malam ini, ya, insya Allah, Pak Haji Jafar, siapa panitia masjid, kalau masih mau diteruskan nanti, tellue temmallaiseng, dua temmassarang, di tellue temmallaiseng. Iye, aja tala bonga-bongai, Pak, padani matteru. Engka seddi masigi pura runtu, cedde sijago ri laleng masigi. Makkutana, engka memang garo naseng, Bos. Yasengnge dua temmassarang, tellu temmallaiseng. Ih, mama pusa makko. Nangka tu lalenna sularamu tu nasengnge. Awe, cedde sijago laleng masigi. Ya, iyani Pak Gangkani, Bapak dan Ibu sekalian, sebelum kita tinggalkan tempat ini, ya, tenriallupai mello addampeng maraja, narekko laleng abbicaraki engka ditu adakki tappasala, kiajeppi madeceng mua ritu makkeda abbicara rupa tau biasa, tempedding lesa ri tassalangnge. Allah Ta'ala mi temmalilu sining masselleng malebbi engka hadir. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الصبح بدا، الصبح بدا، بدا، الصبح بدا، بدا، الصبح بدا، بدا، الصبح بدا.